sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 19 tarík December 2025, aijjar hóbor óilde, ziín Rohingya ókkol ehón Arkanor bútore asé, itarar uore ziín Mog bagi ókkol asé, itarar torfóttun zulum gorár hód barái diyé, fúañti fúañti Rohingya ókkolore bodnam goríbolla buliyóre Mogor media ókkol estemal goríyóre beca beci kucíc ókkol gorédde dahá zar. Ar zibá niki Arkan Bay News buli hoiyóre Mogor media asé, ibá mare lekédde Mongdur bútore 2017-ot ziín Rohingya ókkol Arkanottún sári Bangladecót sára loiyé hítara ar Barasar loi miliyóre Mongdur bútore ar Murar bútore pablik ókkol mari féler endilla hoiyóre tará lekér. Ar tará hoódde goto Oktoboror 24 taríkka binna 8 bazi Mongdur ziyán Gudusara asé, Gudusarar dháke endilla din murung ókkol asé, itarar torfóttun guru soradde héçe sózon foijjonto Mog bagir torfóttun dóriyóre loigiyé goi endilla hoór. Baade héttun sózonottun endilla ziín sairzon wapes dái faijjé, ar duizon dóriyóre loigiyé goi, ar motto bódilla goríyóre zulum goríyóre wapes eri diyé endilla hoiyóre tarár hóbor mare lekér. Ar ítarar namó hoiyé, ar 40 bosóijja Báthuem, baade 10 bosóijja Misenda, baade 23 bosóijja Monthuem, ítara endilla wapes aái no fare, ítarare dóri loigiyé goi, gura fuain uggúa só, en hoiyóre tarár torfóttun lekédde dahá zar. Ar ziín niki wapes aái faijjé hítarar hálot mutabek, ziín niki ARSAr membor ókkol asé, itarar loiyóre 2017-ot Bangladecót sára loiyé de itarar loi miliyóre ziín bordaror hañsar mare manúic ókkol asé, Murar dháke endilla aza gorédde, iínoré dóri dóri lizar goi, baade mari féler endilla hoiyóre yó tarár mediattún lekér. Tará din bodin endilla hóbor no tákile óiya no óiya banawuthi hóbor ókkol gorí ARSAre bodnam goríbolla tarár torfóttun kucíc gorér. Fúañti fúañti 2017-or mare giyé goi de iínoré no aníbolla ar aníle yó sáik gorá foribó buli hoi tarár torfóttun dhimand gorí fare fán agottú taáti endilla tará toiyari ókkol lodde dahá za. Ehá ziín Rohingya koumor átiyar dóijje de asé, hítara sailé ettefak óiye héen hoiyóre uottún hoilé yó bútore bútore tará ettefak ói no fare de yíanolla koumor bútore beca beci fozzat ókkol ar hotábattára soler. Ehá ziín ARSAre saport goré fán goríyóre nizor social media húdun estemal gorédde hítara, hás goríyóre view uçé fán YouTube ot, baade Facebook ot view uçé fán, ARSAr ekkada fothó loi dóriyóre ítara artificial intelligence, AI loiyóre tará video ókkol banaiyóre noiya nathok ókkol gorédde yíano dahá za. Eddhákottún Mogor media ókkole óiya noiya bonnai gorér, fúañti fúañti Rohingya ókkole saport goré buli hoi héndilla dhoilla bodhoilla video ókkol banai, fothó ókkol banaiyóre social media mare tiyannan gorédde dahá za. Ar hudún ódode YouTube channel ola ziíne ARSAr fothó ókkol de aní de, baade fisóttun dhoóñr dhoóñr nuclear bomb ókkol, baade filing ókkol, baade missile ókkol, héndilla aní diyóre buwa garai de, yáni tará tháre de, héndilla dhoóñr dhoóñr missile ókkol ARSAr fisóttu tiya garai dile ARSA ye ettóttor missile faiyé, héndilla buzé fán tarár demakot héndilla óibo, héndilla goríyóre tulí di maincé ódode héndilla ói fán la kená gorí sai, eçé ki óiye de, héndilla gorí saá fán uottún thumbnail ziyán asé, yíanor héndilla gorí fothó añsáiyóre, tará direct goríyóre héndilla ARSA ye héndilla nuclear bomb fain goijjé fán goríyóre, tarár fisóttun ekkada fothó aní de nuclear bomb di, héndilla goríyóre YouTube, baade Facebook, Twitter, iínor mare share gorédde dahá zar. Héndilla ham no goró, onorá sóiyi koumolla buliyóre diyór abas tulá foredde óite gile nizor cokol loi aiyá to, nizor abas loi aiyóre sóiyi ekkada ziyán hoór híanor babote diba, ar de niki bazi ókkol bos banai diyólla bóliyore maincór matá hoódde inore Allar waste nogoríba buli acá gorír. Koume boóut dhíla duk há felaiyé, nizor koumor uore biccác rakí fare fán, onora de niki gorór in Allar waste nogoríba buli acá gorír. Ar zin Mog bagi ókkol asé, hítara din bodin bolola ódde kiyólla hoódde gile, zin Bangladecór bordaror hañsammare Bangladeci ókkol asé, ítara yó Mog bagire fúañti fúañti modot ókkol gorédde dahá zar. Mog bagilla háiddor ókkol foóñsar, átiyar ókkol foóñsar, fucák ókkol foóñsar, zuta ókkol foóñsar, endilla gorí goríyore Mog bagire háre mikkáttun modot goré, abar héçikkáttun aníbar cómot tará honó thiañ node, zin tablet asé inore ódode Bangali hínor átot mare de, ar fúañti fúañti Ruáingga ókkolore yó tarár fúañti estemal gorédde, yíanore yó dahá za. Endilla zin niki Bangladecór fulic asé, ziba niki joint operation uggúa goijjé de héçe bútore Bangladecór Koksbazaror ziyán Bandorbon asé, Bandorbonor Naikkonsuri ziyán niki asé, yíanor Sada Union ziyán niki zaga asé, yíanottún tinnúa foijjonto Bangladeci ziíne becá-beci átiyaror saman ókkol, baade fucák ókkol, military fucák ókkol, Mog bagilla lizadde, héndilla ziín Bangladecór BGB baade fulic asé, itarar torfóttun dóijje dé yíanor yó zana giyé. Ar zaga híanor mazé táke dé Muhammod Iliyas, 19 bosór, Muhammod Badiuzzaman, híbar fua, zibá ar uggúa óilde Gilatolir mazé táke dé M.A. Samator fua Atikur Rahman, 25 bosór, itará tin zone Mog bagilla buliyóre fucák baade laráilla estemal goré dé cisbis ókkol nizadde héndilla garíkka dare dóijje hoódde yíanoré zana giyé. Zibá niki Ramur fulicor gáñthir OC Monirul asé, ibár torfóttun Bangladecór midiya ókkolóre hoiyé mutabek, 17 tarík Disembaror din háñzinna ziyán Ramu thon asé, yíanor mazé ziyán Mog bagilla buliyóre hás gorí fucák ókkol baade átiyaror saman ókkol híinoré border cross goríyoré fargaraibólla buliyóre tará kucíc gorédde. Endilla hóbor foonor baade tará especial hóbor faiyóre ziín fulic ókkol asé hítara Al Madina buli hoiyóre ziyán restaurant asé yíanor muúntu Ramudda Naikkonsuri rastar mazé toittakkada checkpoint banaiyé, ziyánor mazé Sittangottún Naikkonsuri foijjonto aiyédde ekkada mini bas, ziyánoré tíya goráibolla fulicor torfóttun kucíc goijjé mottor, fulic dekí uitará dáiye goi, dáiye goi mottor, amotto fulice loraiyóre taráre dóijje, dóriyóre tará tiní zonoré sáik goijjé, garíre sáik goijjé mottor. Endilla dhoóñr dhoóñr átiyar lla buliyóre estemal goré dé magazine 1600 baade endilla ziín niki átiyaror saman ókkol 32 bosta baade becá-beci fucák ókkol Mog bagilla buliyóre lizadde héndilla dóra foijjé garí yíanor mazé tará mal híin faiyé. Ar taráre todonto gorónor baade mal híin hoçé lizodde hoiyé bar tará añára Bormá lizaidde, Mog bagiye order diyé dé, Mog bagilla buliyóre añára lizaidde endilla hoiyé baade hítarar hélaf ehón Ramu fulic steconor mazé kes kúille ar hítararé kanun mutabek action loi zaibou buli hoiyóre ziín niki Ramur fulic asé itarar torfóttun hoódde yíanoré dahá za. Ehá Bangladecór borderor eriyattún becá-beci saman ókkol áñçar ar endilla simithó boskaiyó áñçadde buth loi rasta, faní rasta loi buth loi áñçadde yó endilla din border guard asé ar coast guard asé, itarar torfóttun dóredde yíanor yó dahá zar. Bangladecór ziyán niki Kutuddiyar baár dhikka ziyán niki Thauchaiya Sakheng asé, yíanottún Bangladecór simith ókkol Bormár héçake lizadde héndilla diyan buñçoré dóijje, buñth híinor mazé 1750 boska foijjonto simitor boska asé, ar diyán boat híinor mazé 23 zon foijjonto manúic asé buli hoi Coast Guard or torfottún elan goijjé. Eha sur goríyoré Bormar éçake boat loiyoré simit ókkol áñçadde iínor information ókkol foonor baade Saint Martin ottún ziín Coast Guard ókkol asé hítara héndilla operation ókkol solaiyé baade Kinglake goijjé dé héçe Kutuddiyar 46 mail ekkána gorí duré dé héndilla diyán boat andecá laiggé dé híinoré tará tíya goráibolla saileyó uitará notíyaiyóre dárgoi dé héçe ziín Coast Guard ókkol asé ítara loraiyóre dóijje hoódde yíanor yó héndilla ziín Bangladecór hóbor asé iínor mazé lekédde yíanor yó hóbor fai. Eha zettór mazé Bangladece Mog bagilla cisbis ókkol lizadde híin dórer, Mog bagiye rag goríyoré ziín Bangladeci zailla ókkol doriyar mazé mas saádde ítararé lorai lorai dóredde yíanoré daházar héndilla bekanuni Bormar héçake zaiyoré Bangladeci zailla ókkole mas dóitto giyé buli hoiyóre diyán boator mazé ziín Bangladeci zailla ókkol asé ítararé dóijje hoódde yíanor yó zana giyé. Eha Mogor hóbor mutabek goto hailla binna 7 bazi 20 minitor mazé Mongdu doine Háñcuratar ziyán niki doriya asé, doriyar baáre mas saádde Bangladeci boat ekkán ziyánot fañs zon foijjonto ham goróiya asé zailla ítararé dóijje. Baade 7 bazi 40 minitor mazé aró sair zon ola ekkada boatoré dóijje, kulahale no zon diyán boat taráre ehón ziyán niki Neme Kong 7 nombor Neme asé yíanor mazé golaiyóre saik gorér ar tarár hélaf ehón kanuni torika loiyóre action loi zaibou buli hoiyóre Mog bagir torfottún hoódde daházar. Ehón goto hook háftar bútore ziín Bangladeci zailla ókkol asé 200 foijjonto asé, ar Bangladeci zailla dóijje dé híinot Ruáingga yó 200 asé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Bangladeci gín ziín Bangladecór BGB ókkol asé ítara demand gorí aní failleyó ziín niki Ruáingga ókkol asé ítararé eri dibar honó rasta nái dé yíanor yó héndilla daházar ar tarár femili ókkol becabeci sintar mazé asé dé yíano kemottún hóbor zanai. Eha kemor mazé yó Ruáingga ókkolor hálot becabeci betela, din bodin Ruáingga ókkoloré kidnap gorér, ehatkana thiañ foicá asé dé iínoré sai saiyóre dóri lizargói, nái dé hítare yó dóri lizargói, dina faille mari féler, ar becadiyattu ham nái, ar zonor muhtáj boniyóre zindigi gorá forer, yíanolla hórak ham ókkol bec soler, ar biya yó becór, hom bocór mazé biya gorí féler, hóororó thiañlla buliyóre, endilla hálotor mazé kessú kessú thiañ dina faré dé ítara Malaysia mazé yó zargói, héndilla hálotor mazé zan kurban gorá foredde yíanoré daházar, ar kessú endilla añárar decót añára zaiyum boi, añárar gór bari aijjó thík asé, eén hoiyóre nizor góror mazé wafes Mongdu ziín niki asé bordaror hañsat, iínor mazé zaileyó ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítarar torfottún dóriyóre thiañ ókkol gunári loi ódode wafes Bormar mazé foóñsai de, yáto taráre ziyól mare de yíanor yó hóbor mutabek zana giyé. Goto háftar mazé duwá foijjonto femili Mongnifara ziyán niki Mongdur asé, yíanor mazé wafes Bangladecór kemottú giyé goi, ar ek femilir mazé fañs zon asé, ar ek femilir mazé sair zon asé, ar hítara beggílinoré endilla ziín Mog bagi asé, ítara dóriyóre lizai, zibá niki Mongdur Óichiyumu Yiyi, dui lombor nam Thuinlin Cho buli hoi asé dé, ítar átor mazé gosái diyé hoódde, yíanoré zana giyé. Ar no zon hítarattún ekzonor fisé 2 lak thiañ dóre kula hale 18 lak thiañ, thiañ usól goríyoré ódode tarár fara Mongnifara mazé nodiyóre Bolazuri Bangladecót mari théli diyé hoódde yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Ruáingga ókkolottún thiañ yó lor, decóttun háli yó gorér, ar nizor decót mari endilla wafes zailé yó ódode fargarai de, tuáñra Bangali ókkol, tuáñra eçé aiccó kiyólla, enkoi gunári loiyóre wafes duñrai de. Eha 2024 or mare Mog bagiye kobza goríbar thaimor mare beca beci manúic ókkol, Mog, Hindu, Samma, Borgua, hárek zati nizor fara, nizor gór sáriyóre oinno mikká zai sára loiyé. Yengu de Bangladecót mare giyé de iínor gór bari ziín asé, iínore Mog bagiye kobza gorí, endilla Mog ókkol aníyore der, ar kessúttun endilla thiañ gunári lor, ar kessúttun cisbis beggílin bisi féler, ar baki zaga zomin asé de iínore Mogore borak gorí der, endilla hálotor mare Ruáingga ókkol arekbar zaiyóre honókkada surot no fafan Mog bagir torfóttun rasta háre mikkáttun bon gorí féledde yíanore dahá zar, e rasta bon gorédde iínore báñgibolla, ítarar zulumor juab dibolla buliyóre Ruáinggar nojuwanottún hárekkada hálotor mare nizor maa boinaindor ódde zulum iínore báfi, ar uggúa thaimot toiyari goríyore ettefakor sáte siyasi da ziín difens asé, ítara mili zuliyóre ham gorí dóite gile, incáallah Ruáingga koum zulum hát no tákibo, ar zulumottún nizore nize hefazot goríya toiyar dóite gile, nizor hók ar zone no dilé yó nize loiyóre zindigi gorí fare de yían duniyar endilla histori mutabek zana zar de yíanolla buliyóre añára Ruáingga báiyain de yó yíanor uore diyan di ham goríba buli acá gorí. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Ar añárattún honókkada golti ói de gile comment gorí lekíyore hoiba buli acá gorí. Ar añára híinore hóngoriyore onorar muntu arekbar challenge diyore aiyum buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.